Dan ini suara aneh lagi tuh. Dari dalamnya. Assalamualaikum. Kenapa Fresh, kamu dengar apa di situ? Ada bisikan. Tapi jadi kayak ngomong. Makin kencang ya. Kok binatangnya jadi kayak pindah-pindah gitu sih dari sini sama ke sana? Sana terus. Tapi itu paling kencang. Tapi kayaknya itu di luar jangkauan kita juga deh. Fresh, kita nggak mungkin ke sana karena ada tembok tinggi di situ dan aku nggak tahu jalannya harus lewat mana.